Qanoq ileqarpit? Hvad hedder du? Noah. Ilaat tunumiusut ilinniartitsipput. Holder I party, Ilaat sapakkerisut. Allallu anaanamik pissaannik taagiliorput. Stop og se. Min armbånd er ikke væk. Et armbånd. Til hvem? Min mor. Gentoftermiuaqqat Tasiilamut arfininngormat tikittut Tasiilarmiunut alianaarput. Det er ret hyggeligt, fordi vi havde ikke set hinanden i et halvt år. Ukiummi affaata matuma siorna Tasiilarmiut Gentoftemiipput. Sigurdillu naapitai assut inussiarnersimapput. Sådan, de kommer hen og siger hej til dig hele tiden, og det er sjovt. Tasiilami Gentoftemilu meeqqat naapittarnerat 1990-imi borgmesterit atsioqatigiinnerannik aallarnerneqarpoq. Tasiilarmiut ukiakkut qaammat ataaseq tikeraarnerminni atuaqataasarput, Gentoftermiut upernalernerani ullut qulit missaat tikeraartartut. Taava uku qallunaavaq maanngartut tassa takornariaanerusutut taavalu qatanngutersiami aamma ilaqutai naapillugit ilagalugit. Aammalu ullut quliinnaasarami taakkua taava sapinngisatsinni akullerni immikkut sammisaqartitsisarpugut. Tikeraaqatigiittartullu ilaanni imminnut qanillilluinnartarput. Qatanngutersiariit imminnut attavigiilertarput aamma ilaqarput qatanngutigiit ataatsit taakku angajoqqaarsiaanikut angajullernut aamma atoqqittarlugit immiminnut kammagiittut ilaqutariit ila isigilertarput angajoqqaarsiat angajoqqaallu maani. Hører I efter? Ja, jeg gør. Kan vi tolke, at mennesker, som kan være ked af det? Tikeraat kalaallit kulturiat misigisaqarfigilluartarpaat. Qimusserneq allarpassuillu sammisassarisaramikkit. Tasiilamilu ukioq atuarfiusoq nutaaq aallartippat sjette klassinngortussat ukiamut tikeraarnissaminnut tullinnguutiinnaqaat. Aqagu tagiuk. Aqagu tagiuk. Var det ikke det der?